Oke, guys, ini suasana tarètan hari Rabu. Banyak sapi kecil, guys. Jagus. Ini sapi kecil, guys. Dimma sapèna bân, Ba? Dimma sè amonyè rèya, Ba? Sapèna Ba Salawi, guys. Prabu, Prabu apa, Ba? Prabu Linggi, Ba? Duh. Sajân din sapa, dah? Èbâcaè bi' bân, Ba. Jadi, takala ghun ngakui Ramason, guys, èbâcaè bi' Ba Sawi, guys. Neng Ba Salawi masang Ramason, wa, ca-bâcaè. Marè la, kana', ghi' buru, kana'. Bâdâ emma na' buwân bân, Ba? Wah. Hah? Bu, pala. Lah, ca' dimpo dâ' iyâ, Ba? Aduh. Bilal mau ke Jabu, Ji. Bagus. Lah, lah. Malè ya, Bu, Pak, Kampung Seman, Jember, Ji. Ada yang tua, nak. Sepur, ya. Oh, sama, sama, sama. Ya, ya, ibu sakit, Bang. Ler-peler berri', Ba, can Ba' Muharram, ro, Ba. Can Ba' Muharram, ler-peler sambi berri'. Dimma? Masa aji beccot gaga? Lomba karaoke piala rumah. Oh, iya, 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 iya. Iya, iya, iya. Pati tolong. Bah, pati tolong. Cè' la tolong neggu' apa? Aja, cè' sakè' nganu, Don. Libya so Israel, Don. Apa? Oke ya, teman-teman. Terima kasih sudah bergabung. Jangan lupa like, komen, serta ikuti fanspage Facebook Dunia Asar, oke? Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.